Ciao ti. Momentin auncha. Ah! Quant capita adüna tut ciò, scha prov da dir cun quist pitschen battafö granda alla granda linterna. Ja, niente uschè simpel. Ma in se es schon interessant cha nos det riva da trametter l'infurmaziun chi'd es chod fin sü tar mieu tscharvè. Cu precis cha quai funcziuna? Üngüna idea. Ed eir per la scienza d'eira quella ünch na cler. Fin cha David Julius e Ardem Patapoutian han chattà ora chi do co sülla detta pitschens recepturs da temperatura. E que d'eira lura eir il tochin chi decleraiva scu cha l'infurmaziun vain da nos det fin sü ant il tscharvè. Grazcha a quel on es uossa per la medicina pü simpel da fer per exaimpel terapias chi güdan a lier adüna meglra detta. E per quista scuverta han quels duos uossa clappò il premi Nobel 2021. Senza el gnanc dessi quei premi Nobel. Igl inventader Alfred Nobel. El è naschius igl onn 1833 en Svezia ed el era in impurtont perscrutader ed inventader. Cunzun per material explosiv. Cun 26 onns el entschiet ad experimentar en siu labor. A saja pli renomada invenziun il dinamit. Cun siu dinamit vegneva per exempel sittau rosnas atras cuolms. Ed aschia fatg tunnels senza stuer cavar. Schon un practic. El ha poi inventau enzatgei fetg impurtont per la cristianadad. Igl Alfred Nobel ha lu fadiau ina massa daners cun sia invenziun. El veva fabrica si entir mund che producevan e vendevan dinamit. Mo siu dinamit ei lu buc mo vegnius duvraus per bunas caussas, mobein era per far bumbas ed armas. Ed ascheia han biars stuiu murir en uiaras pervia da bumbas cun en seia invenziun al dinamit. Ed era cul dinamit en bumbas ha il Alfred Nobel fadiau aunc bia dapli daners. Mo cul temps sto el para esser vegniu ina schliata cunscienzia che seia invenziun al dinamit vegneva druvada per baghiar bumbas ed el fadiava ascheia aunc dapli daners. A cuort avon sia mort ha el perquei decidiu ch'ei duei vegnir fatg enzatgei bien culs daners ch'el ha fatg cul dinamit. Sa ideia, carstgauns che han prestau ed inventau enzatgei extraordinari per la cristianadad duein survegnir in premi e daners. Ed ascheia eis el naschius al premi Nobel. È cool questa musica, na? E nus restain güst la musica. Il chor della scola communela da Sameden non è per quista eivna clappò visitas. Na, na da collegs chi vegnan a tadler il concert, dimpersè dad ün hom cun ubgera tecnica. Il tun ella stanza ston constar, denton ellas vuschs. Per la plattafuorma digitala cun canzuns d'affons svizras Chanzunettas ein quest'jamna vegnidas registradas canzuns d'affons romontschas. Las Filomelas registreschan oz gievgia treis canzuns en puter. Las Filomelas ein in chor dalla scola communala da Sameden. Quel chor datti dapi 31 onns ed aschi dat las Filomelas schon dapi in pèr decennis per las scolaras ed ils scolars cheu eis enzatgei dil tut niev. Sul nervus haja d'eir ün po in mel vainter pervi da que. Que es bel per me ch'eu poss gnir co e fer que. Mhm, schi, nervus. Speresch cha que vegn bain. Cun sustegn dal manader da registraziun Dominic Huober e las duas dirigentas Ladina Simonelli e Selina Bontognoli duai quai denton esser nagin problem. Denton registreschan buc mo las Filomelas per la plattafuorma da canzuns d'affons. Entira jamna ei dau el Grischun ulteriuras registraziuns cun differents chors d'affons romontschs. Per las Filomelas ei cun questas registraziuns gartegiada ina premiera. Hi, ed chatto bel cha su cha d'eiran svolt insembel e vains chantò. Bel. Che ha tunò bain e ho fat spass. Nus d'eirans hai bgers e ho d'eira bel sco cha tuots hem chantò. Hai ei fess schon plü gugent ancient per oters. Sche vus veis oz gust da tedlar las canzuns, quellas ein d'anflar online viers la fin digl onn. Quista eivna pera d'esser l'eivna del tschent, perquei ch'eir per la seria d'istorgias God miraculus es gnüda registreda üna chanzun. Also in dem Raum werden zwei sein, dann wird da. Das, wenn ihr ins Mikrofon singt, hören wir vom einen Kopfhörer und den. Gut. Wir singen so gut wie wir nie. La lavur sco moderatur es schon auncha düra. Perquei dess eu schon meritò üna posina. Gut. Vespras o co ingünas. Quist'an hegia quei sapera üngünas u na bgeras, d'eira udir. Sche quei es vaira, nu saja gnanca. Ma per furtüna do quei persunas chi controlleschan precis quel ho. Scu chi vo las populaziuns, per exaimpel als splerins u als scarafagls. Nus s'entupein cun Jörg Schmid. El sa aschi bia sur da tschittas sco paucs auters en Svizra. Ed el ei vegnius envidaus dal Parc Beverin per anflar co ei stat culs insects en la regiun. Els insects fan ei buc sempel da schar observar, pertgei ei dat midadas naturalas. Quei devi era schon pli baul. Nus vein gliestas da 1880, nua che nus vevan spezias che nus anflavan buc pli 1940. A quels vegnevan puspei 1970. Also quei ei ina fluctuaziun ne da certas sorts. Allura eisi grev da da dir quei vegn ussa pervia da quei. Avon biars onns devi bia bucchereias. Lu in temps pli paucas, ad oza ein i puspei cheu. La proxima damaun. Puspei la medema spunda ella Val Schons. Oz less Jürg Schmid mirar tgei insects ch'ein entuorn duront il di. Tier nus el Grischun ei la natira schon sin gronda sin, sin grond spazi aunc intacta. A quei ston ins eigi, quei astg'ins eigi, ins astga esser loschs sin quei. Ed quei ei in'attracziun da nies cantun, da nossa cuntrada, che l'entira sa aunc purtar praus sco cheu. Tgei che fetschi denton mal ad el, ei ch'ei detti pli e pli paucas palius. Loghens da viver per tschittas ed insects. E pel cas chi less gnir a savair cu chi vo als insects ed utschels in Grischun, lura poss mancher sün quist video qua e vain già savair dapü aint il cuntrasts. Quai d'eira il Minisguard dad hoz e giüst üna bella saira. Tschüss!